بسم الله الرحمن الرحيم. Еш йолу Ӏамал кӀезиг йолуш, шех хуьлуш болу мел дукха а болуш йолу Ӏамал шуьйцуш дара вай. ХӀинца вай Дала мукъалахь доьшур долу хьадис, хӀара хьадис ас айса дуьххьара доьшуш хьадис ду, Дала мукъалахь боккха кхаъ бу хӀара бусалба нахана. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من اغتسل يوم الجمعة وغسل». ПӀераскан дийнахь лийча а лийчина, луьйчучу хенахь била ма-безза шен корта а биллина, «وبكر وابتكر», хьалххе рузбане дӀа а вахана, имамо хутӀба долочу хенахь цу хутӀбане кхуьур волчу кепара, цу хутӀбане кхиа а кхуьуш, хьалххе рузбане дӀа а вахана, «ودنا واستمع وأنصت». Имамана мелла а герга а хилла, цунна герга а вахана, тӀаккха вист ца хуьлуш, ладоьгӀначунна, «كان له بكل خطوة يخطوها أجر سنة». Иштта и хӀума дина волчу стагана хӀора цо боккхуш болчу когаца цхьаьна шеран мел хир бу цунна, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «صيامها وقيامها». Оцу шар чохь цо марханаш кхаьбча санна, оцу шар чохь цо ламазаш дича санна. Рузбан дийнахь лийча а лийчина, луьйчучу хенахь шен корта а биллина, корта биллина бохуш дерг кхузахь алар бахьана хӀун ду, хьалха-хьалха коьрта тӀе даьтта хьокхуш хилла, я цхьа кхин йолу хӀума хьокхуш хилла коьрта тӀе. ТӀаккха лийчар хӀинца санна атта а ца хилла. Цундела и къаьсттина и корта биллар бохуш дерг цу хӀуманна цуьнца алсам, оцу коьртана тӀе алсам тидам бахийтархьама, цундела юкъара къастийна ду иза. Лийча ма-везза дикка лийча а лийчина, хьалххе тӀаккха рузбане а вахана, рузбан дийнахь. Лийча ма-везза дикка лийча а лийчина, тӀаккха хьалххе рузбане а вахана, имамана герга а вахана, вист ца хуьлуш, тап аьлла цуьнга ладоьгӀначунна и кхо хӀума шеца гулдина волчунна, цо цига воьдуш боккхуш хилла болчу хӀора когаца цхьана шеран мел хир бу цунна, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шар чохь цо марханаш кхаьбча санна, оцу шар чохь цо ламазаш дича санна, хӀора боккхуш болчу когана цхьана шеран мел, шарахь марханаш кхаьбча санна, шарахь ламазаш дича санна. ХӀора боккхуш болчу когаца. ЧӀогӀа боккха Делан къинхетам бу хӀара. ЧӀогӀа боккха кхаъ бу хӀара. Ша рузбане воьдучу хенахь, рузбан дийнахь, пӀераскан дийнахь, лийча а лийчина, лийча ма-везза дикка лийча а лийчина, тӀаккха хьалххе рузбане дӀа а вахана, имамана герга а вахана, имамо беш болчу хьехаме ла а доьгӀна, вист ца хуьлуш, кхин эрна къамелаш а ца деш, и хьехам дӀабоьдучу хенахь цу хьехаме ла а доьгӀна волчунна, иштта и кхо хӀума шеца гулделла волчунна, цо хӀора баьккхина болчу когаца цхьана шеран мел хуьлуш хилчи, чӀогӀа доккха хӀума ду иза, боккха Делан къинхетам бу иза. АллахӀ веза волуьйту бахьана а ду хӀара, Дела оццул комаьрша хилча, Дела оццул къинхетаме хилчи, и Дела вовзар бахьана ду хӀара, тӀаккха и Дела веза вала бахьана а ду хӀара, Дала хӀокхуьнца Ӏамал ечарах, Делан къинхетам бух доьлхучарах, Делан къинхетам хуьлучарах дойла вай. ХӀара хьадис нийса хьадис ду, имам Тирмизис дийцина ду хӀара, имам Ибн Хузаймас дийцина ду хӀара, и шиъ воцучара, кхечара дийцина ду хӀара, нийса хьадис ду хӀара.